glava 43. Ali sada ovako veli gospod, koji te je stvorio Jakove i koji te je sazdao Izraele, ne boj se, jer te otkupih, pozvah te po imenu tvom, moj si. Kada pođeš preko vode, ja ću biti s tobom, ili preko rijeka, neće te potopiti. Kada pođeš kroz oganj, nećeš izgorjeti i neće te plamen opaliti. Ja sam gospod, bog tvoj, svetac Izraelov, spasitelj tvoj dadoh u otkup za te Egipat, Etiopsku i Sabu mjesto tebe. Otkako si mi postao drag, proslavio si se i ja te ljubih, i dadoh ljude za te i narode za dušu tvoju. Ne boj se jer sam ja s tobom, od istoka ću dovesti sjeme tvoje i od zapada sabraću te. Kazat ću sjeveru, daj, i jugu ne brani, dovedi sinove moje iz daleka i kćeri moje s krajeva zemaljskih sve koji se zovu mojim imenom i koje stvorih na slavu sebi, sazdah i načinih. Izvedi narod slijepi koji ima oči i gluhi koji ima uši. Svi narodi neka se skupe i neka se saberu plemena, koje između njih naprijed kazao to ili nam kazao što je bilo prije. Neka dovedu svjedoke svoje i opravdaju se, ili neka čuju i reku istina je vi ste moji svjedoci, veli gospod, i sluga moj kojega izabrah, da biste znali i vjerovali mi i razumjeli da sam ja. Prije mene nije bilo Boga, niti će poslije mene biti. Ja sam gospod i osim mene nema spasitelja. Ja objavih i spasoh i naprijed kazah, a nikoji tuđ Bog među vama i vi ste mi svjedoci, veli gospod, i ja sam Bog. Ja sam od prije nego dan posta i niko ne može izbaviti iz ruke moje. Kad radim, ko će smesti? Ovako govori gospod izbavitelj vaš, svetac Izraelov. Vas radi poslaću u Babilon i pobacaću sve prijevornice i haldejce slađama kojima se hvale. Ja sam gospod svetac vaš, stvoritelj Izraelov, car vaš. Ovako govori gospod koji je načinio po moru put i po silnim vodama stazu, koji izvodi kola i konje, vojsku i silu, da svi popadaju i ne mogu ustati, da se ugase kao što se gasi svještilo. Ne pominjite što je prije bilo i ne mislite o starijim stvarima. Evo ja ću učiniti novo, odmah će nastati. Nećete li ga poznati? Još ću načiniti u pustinji put, rijeke u suhoj zemlji. Slavit će me zvijeri poljske, zmajevi i sove što sam izveo u pustinji vode, rijeke u suhoj zemlji da napojim narod svoj i zabranika svojega. Narod koji sazdah sebi, propovjedat će hvalu moju. A ti, Jakove, ne prizivame i bijahti ti dosadan, Izraele. Nijesi mi prinio jagnjeta na žrtvu paljenicu i žrtvama svojim nijesi me počastio nije sam te nagonio da mi služiš prinosima, niti sam te trudio da mi kadiš. Nije si mi kupovao za novce kada, niti si me pretilinom žrtava svojih nasitio, nego si me mučio svojim grijesima i dosadio si mi bezakonjima svojim. Ja, ja sam brišem tvoje prijestupe sebe radi i grijeha tvojih ne pominjem. Opomeni me da se sudimo, kazuj da se opravdaš otac tvoj prvi sagriješi i učitelji tvoji skriviše mi i zato ću izbaciti i svetinje knezove i daću ću jakova u prokledstvo i izraela u sramotu